Tullinnguupparput qulequtalik Kujataani misigisapiluk. Qiiaaminartut nassuiaruminaatsullu sammillugit aallakaatitassiaq aaqqissuusoq Brian Jensen. Taamaallunga nipilersukkanik immiussinermut pikkorissaajartorpunga maani Nuummiit aggersigaallunga Qaqortumut. Assut inuunera pissanganartorsiutigalugu taqqavunga aallaannakaseqaanga aatsaavissuaq pikkorissaassallunga kursus. Ilinniartitsisutut sulininnini ilinniartitsisarnikka eqqaassanngikkaanni. Najugassara tusaamanerluppara aliortugaqartoq. Soqutiginngilara inuutillunga aliortorsimanngisaannarama allanillu inoqassammat ernumananga. Qaqortumut pigama unnukkut alianaarfigereerlugu angerlamut kiserramma innariartorlunga pisorusaalerpunga. Illorsuaq qanillilerlugu malugilerpara ineeqqat qulliit tamaasa qaminngasut. Silarli kisiisa ikumasut. Nipaassuarmi sinilluaqaanga. Ullaakkut inuusuttuaraanerusut ullaakkorsioqatigilerpakka. Apersorlugit ilassiorlugit paasilerpara tamarmik illorsuarmik najugallit kissaateqarsimasut allamut nuunniuteqarsimallutik illorsuup ungasinngisaanut nuussimapput aliortuartarsimanertik uilertaginninnertik uannut tunngavilersuutigaat. Aqaguani aasiit kingusissukkut angerlarlunga assut eqqarsaammerpunga. Arraa, aliortuaqarfissuaq tusaamasara kisimiillunga siniffiginialeqaara. Tamatumuuna paasillugu kisimiillunga ippassaq sianiginagu kisimiissimagama susoqaranili. Asu angutinngorsaariarlunga matuersaat ammuppara illorsuarmullu iserlunga. Inuuninni aliortornikuunngikkaluarlunga ersikujuppunga misigalunga toqqissisimavinnanga. Torsuusarsuaq tikikkakku matorpassuit matoqqasut takusinnaavakka. Mobiilera sarfaarutiffaareqqavoq. Sukkalaartumik ineeqqamut iserpunga radio aamma TV ikillugit taakku ikumatillugit ersinartoqannginnerusuusisarmat. Orsersuut ikkuteriallaataa aalajangerpunga sininniapallattariaqarlunga ullaakkut pisassaqarama. Tassanngaannaq ineeqqanni siggartaat nipitungaarluni appippoq ikuallattoornernut putsumut kalerrisaarut appittoq. Eqqumiilliorpunga pujortarnanga pujorsunninngitsoq ikuallattoqanngitsoq siggartaat appimmat. Misissulerpara qamillugulu misigalunga ingallunga toqqissiviilliorlunga. Taamaattorli qasoqigama sinilerpunga suli radio ikumasoq. Annerusumik unnuk imaluunniit unnuaq taanna pisoqanngilaq. Ullaakkut ullaakkorsioriartorama assut isikkuppaannga. Soorlu arlaannik oqaasissaqarsoralunga pissangarpasillutik. Eqqaasaqanngilanga pinartoqanngimmammi. Inuusuttuarannguit ilaasa aperivaanga ippassaq imaluunniit unnuaq malussarpit. Pikkunaatsoornaqisumik aperisoq naaggaarpara nerisakkalu nangillugit. Siggartaatikasik arlaatigut nassuiaatissaqassammat eqqaani. Inuusuttuarassillutik apersuleqaat inuuninni misigisaqarsimanerlunga. Ingallutik pikkunaatsoorpasillutik alarpaannga. Pikkorissaaneq unnukkut aallartittussaammat piareersarpunga iluatsilluartumik unnuk naavara. Nalunaaqutaq qulip qaangilaaraa angerlalerlunga eqqarsaatit amerliartorput. Arraa illorsuarmi tusaamanerlugaasumi kisimiilerpunga. Arraa aliortulillarumami. Nuannaarpiarnanga allatut ajornaqimmat apuukkiartulerpunga aasiit qulliit tamaasa qaminngasut. Iserama radio TV ikipallak mobiili ikumanersoq qulakkeerlugu. Sinileruttorlunga aamma sunaana. Aasiit siggartaat appittoq. Nalunnginnakku ippassaq ineeqqamiittoq qamivillugu tamatumuuna nipi aanngasinnerummat makippunga sumiissuserserusullugu. Ersissuteqanngilanga kamaammerneruvunga nukillalaarlunga. Ataatama perorsarpaanga tamakku aliortukkat uppereqqunagit oqareernittuullu misiginikuunngisaannarakku eqqarsarpunga siggartartoq arlaatigut nassuiaateqarsimassaaq. Paasilerpara ineeqqami matu tullianiittumit nipi siggartaat tusaallugu, nalunngilara inoqanngitsoq. Aamma taanna qaminniarlugu matu mapperiaraluarpara parnaaqqavorli. Taama nipitutigisumi sininniannginnama pigaartumut vagtimut sianerpunga nassuiaalerlungalu. Ajoraluartumik annerusumik iliuuseqarsinnaanngilaq pinartutut isiginngimmagu naammagittaannaqquaanga. Akueraara eqqarsarlungali kimitoq tukkulanga. Naammagittarlunga innaqqikkama sunaana pileriallartoq aamma ineeqqami allami siggartaat alla appippallappoq. Ajornaqimmat torsuusarsuarmut anillaqqippunga naluara suniarlunga paatsuungalaarlunga. Suli naalaarniaruttorlunga ineeqqani allani siggartaatit tulleriiaallutik qorianngunarluinnartumik aallartikaasorsuanngorput tassalu siniffissaajunnaavilluni. Ajornaqimmat pigaartumut sianeqqippunga nassuiaallunga tamatumuunalu tunuani nipitungaartoq tusaasinnaammagu paasilluarpaanga sinilerunnanngitsunga taama nipitutigisoq. Ajuusaarpoq neriorsuillunilu ullaakkut iluarsiumaarlugit arlaatigut utaqqiisaarfissarsiortariaqartunga. Nukillalaangaarlunga ikinngutiga sianerfigaara tukkuinnarpungalu. Ullaakkut illorsuarmut ullaakkorseriartorlunga inuusuttuaqqat aasiit nutaarsiaralunga isikkupput. Oqaaseqarfiginngilakka naak unnuaammat misigisara eqqumiikkaluartoq. Aasiit arlannguat saappaanga: Oqarpugummi manna ajorpoq. Malugigamikku matumuuna allami sinissimasunga, nassuiaappakkali malussarsimananga tukkuinnarsimallunga. Unnoqqippat sinikkumaarlunga illorsuarmi. Naammappianngitsutut isigalunga nakkuppaanga. Nereerlunga unnuaammat pigaartoq oqaloqatigitsiarpara nassuiaavoq siggartaatit nipilioqisut qamitersimallugit. Paasitippaanga orsuerutileraangamik aamma taama nipeqarlutik kalerrisaarisartut. Ajuusaartukassaavoq taarsersorsimanerarpai. Unnuit pingajussaat sinittussanngorpunga illorsuarmi kisimiillunga. Aasiit kingusissukkut apuukkama matuersaatikka ammuppakka. Ersikumisaarpunga ippassigami pisimasut eqqumiigilaarakkit. Sunaaffami tamatumuuna pisoqarniarmat. Tulluusimaarpunga pikkorissaaneq tamanit iluarisimaarneqarmat. Qilanaalereerlunga tunniussinnaasakka paasissutissat allat timitalernissaanut. Upernassarpoq masannartuliullattaavoq sulili aputeqarluni, ullorlu taanna nittaaqqammerpoq. Illorsuarmi kisimiillunga siniffissanni ineeraq atukkiunneqartoq qulaaniippoq. Majuartarfiit ungasinngisaaniilluni. Ineeraq perusuersartarfeqarpoq matup eqqannguani. Ineeqqamut appakaakkaani siniffik allaffeeraq nerrivik ilaalu ilanngullugit. Majualerama assut ersilerpunga. Torsuusarsuarluunniit qiviarusunngilara allaanngilarmi sumik arlaannik nuisoqariaannaasoq. Matu nallerakku takusaqarpunga qivianngikkaluarlugu amiilaartutulli misigigama qissiminngilara. Ingerlaannarlu iseriarlunga parnaarpara pisarnittut radio ikillugu. Ersinaveerput pitsak. Imminut saammarsarlunga ataatama oqaassutai eqqaavakka. Saammarsarnera nangillugu eqqarsaatikkut imminut oqaluutilerpunga: Takusaqanngilatit, ersigavinuna takusaqarsorisutit. Taamaakkaluartoq suli toqqissisimasutut misiginngilanga. Ippassigami pisut nassuiaatissaqaraluartut illorsuaq pillugu tusatsiakkat kisimiinneralu peqqutaallutik toqqissisimavinngilat. Aammami allatulli ersinartulersaarutinik isiginnaartarnikooqigama arlaatigut eqqaanartumik pisoqarataarsinnaanissaa ernummatigalugu. Pikkorissaanera suli ullualuit ingerlattussaagiga eqqarsaatigilerpara. Allamut saasarusullunga piareersakkakka misissuataalerpakka. Radio suli unnuaanerani aallakaatitassiat ingerlarusaarput. Pissusissamisuunngitsumilli tusaasaqaleqaanga. Tusaallugu soorlu radiominngaanneersuunngitsoq. Qamipallappara naalarnerusullunga. Asuliinnaq radio qamingatiinnarpara misissuataakkakkalu nangillugit. Nipi ersaringaarami meeqqap inuusuttuaqqalluunniit illariarpalunnera tamatumuuna tusaalluarpara. Torsuusameerpaluppoq matuma silatinnguani. Aasiit imminut saammarsalerpunga arlaatigut nassuiaateqarnissaanik alakkarusunngilarali quilertagama. Nassuiaataasinnaasunik eqqarsaasersorpunga. Immaqa inuusuttuaqqat ersisaariniaaluttut arlaannilluunniit imminnut aliikkusersortut piggallutik naalanngisaarlutik. Illariartorli qanippalunnera eqqumiigigakku igalaakkut itsuaraluarpunga. Takusaqanngilanga inunnik tuminilluunniit. Ingallunga tutsarissusera atorniarsarilerpara naalaarlunga. Aasiit tusaasaqaqqippunga. Illakusuppaluppoq. Ersarilluinnarpoq matuma eqqaaniippaluttoq. Ujakkaannissaq nakernanngilaq ersingaatsialereerama. Nalornilerpunga qanoq iliuuseqassanerlunga. Oqarasuaatikkut allanit oqaluttuaraluaruma illaatigisaaginnarnissara nuannarivallaarnagu. Oqarasuaammi piareeqqagaluarpoq. Toqqissisimanissannulli naammaginartutut misiginanngilaq. Eqqaalerpara pikkorissaanerup naammassinissaanut toqqortara vodka. Aa, taassuminnga imminut sinilipiloortissaqaanga. Eqeersuuikkamami. Radio ikeqqippara imigassarlu sukkalaartumik najullattaalerlugu. Asulumi radio nipilersuataarami nuannivissunik qiimmaallattutut misigilerpunga. Eqqarsaatit aliortukkanut tunngasinnaasut annikillipput. Akunnialuit ingerlapput susoqarani. Nalunaaqutaq qiviarpara. Unnuap qeqqa nallerpaa. Illariarpunga nipilimmik malussataalereerama soqutiginagu. Eqqarsaatit ersinartulersaarutinut periarmata sapigaaruttutullu misigileqqikkama aalajangerpunga torsuusarsuaq takeqisoq alakkarusuummerlugu. Nipimi tassanngaanneersoq akunnialuit qaangiupput tusaagakku. Tarrajummat qulliit torsuusarsuarmiittut ikippakka. Nipituumik suaarpunga aliortukkanut piukkoorlunga malussataavissuleqqallunga sapigaaruttunga. Soqanngimmat ajugaasimaartutut misigalunga ineeqqanut iseqqippunga perusuersarfiga saneqqullugu. Ingallunga ataatama oqaassutai ilumoornerini uppernarsiisutut misigalunga. Issiavimmut inginniarlunga pangallangajappunga, annernangali ingippunga imigaralu nangillugu. Inissilluataaruttorlunga ajorluinnartumik pisoqarpoq. Nipilersukkat suli raatiumi appisimaartut ersarivissumik tamatumuuna anartarfimmi tusaasaqarput. Eqqaalerpara torsuusarsuarmut anillakkama takuniaallunga matserfik iperarnagu. Nipi tusaasara avaanngunarpoq. Inuup nipaasoorlu naalliutsitaasup nipaa nipitunanili. Arraa sooruna. Eqqarsaatit tujorminarsipput. Aasiit kingumut toqqissisimajunnaartutut misigileqqippunga. Aatsaannguummat sapigaarutsigalunga maanna anartarfik alakkarnissaaluunniit merserilerpara. Nipimi tamatumuuna taqqamanngaanneersoq qulakkeersinnaavara malussataalaaraluaqalunga. Angutinngorsaqqalerpunga. Ersiorusunnanga. Ersineq toqqissiviinnerlu akiorniarlugu imigara akoqanngitsoq aarleruppara. Ersinera kamanngukkiartulerpoq. Imerfik ulikkaaqqippara suli sapiinnerulerumallunga. Nuisoqarnavianngilaq. Imminut saammarsarlunga eqqarsalerpunga. Taama eqqarsaatikkut imminut oqarfigereerlunga nipilersuut naavoq tulliatalu appinniarnerani anartarfimmiit nipi tutsiuteqqippoq ersaringaarluni. Kiisami inuuleramali aliortugaq takunngikkaluarlugu uppernarsivara. Eqqaamavara ataatama oqaassutai pakatsissutigalugit, ilami nipi ersarippallaarpoq. Kamaammeqqanera sapiissuseralu ajorsarput. Ikiorfeeruttutut misigilerama nalunngisannut sianerpunga nassuiaallunga qanoq pisoqarneranik. Tukkusinnaanerlunga aperalugu. Uannut ajoraluaqisumik tikeraartoqalersimavoq. Tukkunissarlu ajornartoq paasivara. Ataqqillugu oqarasuaat ilivara. Sianerfimma paasikutsoorpaa illorsuaq kikkut tamarmik taqqavanermiut tusaamanerlummassuk. Nuanniilliornera paasilluarnerarpaa ajuusaartukassaalluni. Issiavimmiit nikikkusunngilanga ersingaarama. Nipilersuutip tullia nippareerpoq saammarsaataannanili. Aarlerusseqqippunga. Appisimaartoq nippappara. Erinnersaaqataaniaalullunga. Allamik tusaasaqarusunnginnama. Imerusaarninni nipimik allamik tusaasaqaqqinngilanga. Imigarali akoqaqisoq sukkasuumillu najoqqakkama pisarivaanga. Sinilersimavunga artulerlunga. Iteqqippunga taartuinnarmik. Assut tupaqqavunga sajuttuinnaallunga. Qaamaninnguit takusinnaasatuakka tassaapput Exit. Taakkuullutik ajornartoornermi qimaaffissiatut tikkuutit imaluunniit aqqutissat. Sajuttorujussuuvunga qiulerlunga ingammik nalunagu ineeqqami siniffigisani Exiteqanngitsoq. Qaatuaqillunga tupaqqangaarlunga paasilerpara ineeqqamiinnanga majuartarfiilli nalaanni. Kaasarfinniit oqarasuaatiga qaammaqqusiginiarlugu ammuppara ikillugu. Takulerpakkalu qulliit ikittarfii. Soorunami ikipallappakka ineeqqamalu tungaanut arpaleraarlunga. Torsuusarsuaq aasiit qissimikkusunngilara matorali. Nammineerluni matugaangat parnaartartoq, tassa smækkertartoq, parnaarsimammat matuersaatikka kaallugit. Ajoraluartumik ineeqqamut isersinnaanngilanga matuersaatikka taqqamaniimmata. Nalunaaqutaq oqarasuaatinniittoq 04.34. Ersiungaarlunga tujormillungalu eqqarsaammerpunga pigaartumut sianissanerlunga. Oqaluttuassarali imigassarsunninnersuaralu aporfigaakka. Torsuusarsuaq nangaasumik qiviarpara. Soqanngilaq. Aalajangerpunga isaarissap nalaani silammut matumut qanittumi sulisut utaqqiinnarniarlugit. Inuuleramali nalunaaqutaq aatsaat taamak arriitsigisutut misiginarpoq. Ullaannguakkut sulisut takkupput. Oqaluttuutinngilakka aliortorsimaninnik. Imminut mattuttoorsimanera kisiat eqqaallugu. Ulloq manna tikillugu upperinaveersaartarpakka aliortukkat. Ataatama oqaasii nukittoqutigisaqaakka. Naak unnuaq taanna ajorsartutut misigigaluarlunga suli nassuiaatissaqartinniarsaraara ima: Aanngajaarniutitalimmik imigassartorsimanerup aqqani takorluukkat, delirium. Aamma taamanikkut inuunera imigassartagangaatsiarami qujanartumilli inuuneq taanna maanna anigoreerpara. Brian Jensenip aallakaatitassiaa qulequtalik Kujataani misigisapiluk aallakaatipparput. Qiiaaminartut nassuiaruminaatsullu sammillugit aallakaatitassiaq.